Tim SAR gabungan terus melakukan proses pencarian terhadap ke-6 korban kapal tongboat Yongtat 9 yang tengah menarik tongkang dan tenggelam di perairan Pongok, Bangka Selatan pada Jumat 10 November 2017 yang lalu. Proses pencarian di hari keempat ini dilakukan dengan cara penyelaman ke bangkai kapal, karena diperkirakan ke-6 korban masih terjebak di dalam kapal. Penyelam berhasil menemukan 1 korban dan berhasil membawa jenazah korban ke permukaan. 1 hari sebelumnya, tim juga berhasil menemukan korban bernama Septian Agus Pati yang merupakan ABK. Dengan demikian, masih ada 4 korban yang belum berhasil ditemukan. Hingga pukul 13.00 Senin siang, proses pencarian terpaksa dihentikan akibat cuaca ekstrim. Pencarian rencananya akan kembali dilanjutkan pada hari Selasa. Ya, posisinya ditemukan di lantai 2, tepatnya di ruangan tempat beribadah atau sholat. Jadi memang menurut keterangan 2 ABK yang selamat, memang terdapat salah satu ABK yang berada di ruangan tersebut sedang menjalankan ibadah. Jenazah korban kemudian dilarikan ke RSUD Bangka Selatan. Sementara itu, keterangan korban yang selamat saat kejadian berlangsung, 1 orang berada di anjung yakni nahkoda kapal. 4 orang berada di lantai 2, di mana ada 1 ABK tengah menjalani ibadah sholat subuh. Sisanya 2 ABK berada di kamar lantai 1 sedang tidur. Diperkirakan kapal tenggelam di dasar laut dengan kedalaman 54 meter. Dari Kabupaten Bangka Selatan, Bangka Belitung, Haryanto, MNC Media melaporkan.